Indi. Angezana igentro gashira duhayija. Jena ina mukubese ndamutakuwa amazi mutono ngatubira ataganye. Jena ina aronsari ndwime. Wowe rega ko yaronka nibyo. Imana yahetagiye. Waje ko yaronka nibyo so baramuti yaje ndatari yuko. Papa wanje nakiriyo kwano. Ese wawe reka so wonda zingene baza urazingene bamutinya Mungu n'umurozi. Uvuga ko papa wanje umurozi. Oya pana kwangu ngurika Papa wanje nakwamurozi. Oya aye no ko tuyaga buke. Zutkuba kumbereza. Reka kutumbwira ko papa wanje ari umurozi. Turi ko tuyaga buke. Abesha ukuri urumureke kubesha uwo kubera iki ama interrogation ibibazo byose umuteranize umuhoma kuwa amazi waje nakanu ntakintu nkoresha no kwikumara kandi papa wanje ntabwo umurozi mwamuza mumubeshe oya so bararoga rero bati ndakubwiza kubwiza ukuri je ku wande ko wanje magati jewe namunemera ko papa wanje umurozi je bamuvuga ko je nabyuzi umbiriza azizi wawe araroga je twabaza je je zina nago jenza ndanarikunda ni urabona niwe Yesu nakaja kana ko kubamizeye kubakorodi hari vuge ibintu ushobora kusubiramo vuge ibintu ndusubiramo oya ayo wori umuntu w'umugenzi nokarakana naka no kubahaye uswe kuvuga ko papa umurozi cyane papa wanje nakora umurozi wowe arapfa kubera kutabyemera sawa rero byahitse je nawe umugenzi wanje nawe urahetse oya aye apana ubugenzi je genda musa nacyo muzokora ugenda ushaka ugenda mubwire ko nakubwiye ko ari umurozi mama Mungu kugende wigumure size wiba nacyo mwongira wa muhimbiriwe naho rumuzi mukecuru yagiye atana amakara yatana shami Ndambi ariko masaje wewe wananiye wewe wananiye nakubwiye uje kuragira ibintu wasi none uvuye muhira usanze yo ndiko nifungira imene ariko papa je kuva mabanukira basura abantu kubera wo ngurumurozi ha ngurumurozi tukuri je byandambiye numva narushe buri gihe ngo papa wari umurozi nibyo koko urumurozi wowe ha iki mwanangu nani huyo tena wori umurozi vugisha ukuri mwananje ntago ndi umurozi mwananje unasha kukuneranya ko kwanza akone kandi ejete yarambye kuri umurozi rukarakara wewe yankuri inkoni kugishitse arambye ati nukuri so wabona umurozi wabyanga wabyemera so wabona umurozi byo rero byandambiye kwanza ndanagiye rukaraka none niko navugana navuze rukarakara ya yambye nje nacyo ko n'ubugenzi je nyene na kubera ko uri umurozi mwanangu ivyo nukuri uri umurozi bamura kwa ntushimye mwanangu uri umurozi niachie hiyo mwanangu wewe ondoka tu mwanangu wewe ondoka nenda itakuwa taarifa ya habari mzee nje ndakiye nukuri wewe nenda itakuwa taarifa ya habari
Mimi mchawi mimi. Mimi si usumbufu hii. Allah. Allah. Wanasumbua mwanangu. Mwana wachimisi osi ya kiyanu warakubita. Agiye hose bagakubita. Ati chewa ndumuroti. Itakuwa taarifa ya habari. Wakiswahili wanasema hivi. Nitamutumikia ego. Acha nimutumikie ego. Tunafanya sio? Allah. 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 Umesema eti mimi niko mchawi. Hivi kweli ukinitizama usoni? Unaona mimi niko mchawi kweli? Niko mchawi. Unajua? Wewe uninagira niche, ubararokose. Reka wenda Allah. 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 Ndakureke icyatumye umusore banyemera umurizo muremure. Allah. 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 Unaiona hii ni kisu? Kisu hii? Nani mchawi? Sasa hivi nataka kuniambie nani mchawi? Kila siku mnasumbua mtoto wangu like this. Eti mimi niko mchawi. Acha sasa. Junda kwereke rero uwo ndiwe. Hivi nataka unione macho kwa macho. Na ukitaka ukule kwa macho. Inyo yawe ndianda itamakazi. Kuja na tutsumana ngwanje. Come on, play with. Hey. Hey!